Samalieta yongorgo Brian Nyamayagoli yo kubule buchumbe bwanyali bali chacho umanyekene bunensa limache orabo lichikiro cyo buchumbe bwanyali bali chacho 27 entikyaga na chagaga namangana akolkana asinyantrago kero mwishimwa yo mo bortio wasenta bwakisi county orkwe okay chweli okengo nyambane ubortio wasenta bwakisi county kera arolina abana boda inchego ngonde bimenyingo main stage orolina abana barore bachande kira mutuka mange bago tweru ne mbula kya Kisi County ige mbula go tukira chinza 24 hours as 24 hours embula kire 12 hours nembu embura na kwanza embula go tukinyika ko bwo mugaso umwesimu wacho ali okenga nyamba no borti bwo center kwa Kisi County usuda ko bwo center kwa Kisi County akamwa kubekera abantu boda nyantrago ekebahanda litukolia lera kereke bande kyango be kunyantrago igato maguns n'abasigari ko tenenie kebande kyango be kirwa abantu ba boda tiniko tete mweshimu okengo nyamba nege ngiye kukobeke kebande ekyo lakini omuntu ngorigere n'omuntu boda keka nimanyete emechande abantu ba boda tuwitira kere mbuli egotu tokwiga machi hotel kwa nyaro goro 200 kwa nyaro kwanyure chaye gwakole 200 kwiga nyombo mukungu ogoita igo ntakete ko gikeria manga n'echiguni sichaji gotenie kebanda nkiaga chunyantrago intewe na boli ebintu byakora kanoro mboli bongaini obongaini angoli yo mweshimu okengo nyama no obe omweshimu uyo ngobeke kebanda ekyo onyobeke kebanda ekwenda yemo na ayigo kwango dana omweshimu nyobekire ekebanda kya mabati komiko sama mabati isa amabati 5 tigambe kebanda kya mabati 10 ndagete ko gikerie ebintu byakora kanoro ntewe na boli no boliri obugochi buna ntu abantu banyali bali chayo tutachikugana injeno bochumbe bwanyali bali chaje ngobo tini kwakara muntu ne bwensi koko abantu ba boda na abana baitu tuiborita abantu ba boda bataketa amagendro ebyune igo bichire boda gebwate ebyune binge sana embule ebwate ebyuno ebwate corona omuntu okire kwanyara ekyuno gyagwakire gyakubwate bigoti byagotikirior kero omuntu erule kokonya abantu ba boda waye gukana onya gukana mangana y'ibibanda mbiro osigu ndio takoletere ibanda bya abantu ba boda banyole ibibanda bayiga masagiya igongoro menyingo main stage asengo ndi epikipiki kibanda nkiyo iko tukiga majio teri cya nyanda cyabo domyali tukiga mabotera asetera ko ninya mali tuwasiye kebyasara by'abantu ndobuga tikibanda lakini omuntu asokero tebira arasi ibanda ntogwo jwanja amangana yagendere nyali bali cyache mune ntwa barayi bo tukugambira abantu ba boda kostura abantu ba boda ostokubuli bujumbe bwanyali bali cyache igonte ko ikeria mangana akora kana nyantre konte na mangana ali akora kana alina ayo bochinga ntoko yikoganya na abantu ba boda onyo muntu irure korosi ebibande ebyo igonte ko saba anya nkwana rete bigi kwa ibiri tu ase family y'abantu abatiningo ntoko jwanje bochingo bogendere tikabana boda industry yere independent ntuli bana siasa asa kera wika boda kera wika no mwana bono minyingu igonde independent omachema ni one tari konganjira nkwana mangana siasa kana ikire minyingo main stage ekega boda industry gere independent mangana siasa eita no kwanta mu gosono tutam mbata kitiko mangana onya ko ta kwanta mu ra rusiku no ne welfare onya ko ta tutamu go rusiku welfare boda industry gete nenere ta sto gwate mochema ni ito gutukambira twetenere ntu abanyana sabanyana keramba agendera gocha aboda kero umuntu erule umusamaria utariko buli kende kiyonse tarathe bosengo buchumba akobuli